פיין, אונז האלט מיר דא דף ק"ה עמוד ב', מ'האלט אינמיטן, מ'האלט בעצם נישט אינמיטן א סוגיא, מ'גייט אנהייבן, לאמיר זען, תניא, אמר בן עזאי, ג' שבועות הן, ס'איז דא דריי שבועות, מ'רעדט דא, אונז האבן נעכטן גערעדט וועגן וועגן שווערן אויף עפעס וואס קען זיין האט יעצט נישט קיין וועליו, אזוי ווי שווערן אויף חמץ לאחר הפסח, אויב מ'איז חייב א קרן חמש ושים אויף דעם, על כל פנים. איז דא א שבועה אין די תורה וואס הייסט שבועת העדות, דאס מיינט אז איך קען באשווערן א מענטש אויב ער האט אינפארמעישן וועגן א דין תורה וואס איך האב, למשל, איך האב א דין תורה, איך טענה אז שלומי האט מיך פארבארגט די, נישט פארבארגט, אז איך האב אים פארבארגט 10,000 דאלער, יעצט, יעצט איך דארף, איך דארף עווידענס, איך האב נישט קיין עווידענס, סאו איך טענה אז דו ביסט דארט געווען. סאו, דו ווילסט דיך נישט אריינמישן. סאו וואס איך קען טון איז, אז איך קען דיך משביע זיין, איך קען דיך ברענגען אין פראנט פון, אפילו נישט ביים בית דין, איך קען זאגן משביעך אני, איך באשווער דיך אז דו האסט געזען ווי איך האב אים פארבארגט 10,000 דאלער, און דו זאגסט אמן, יא, מיינינג דו ביסט מקבל די שבועה, יעצט איז כאילו דו האסט געשוואוירן אז דו ווייסט נישט קיין עדות. אויב ווייסטו יא עדות, איז דעמאלטס איז איז אויב ביסטו מודה האסט געשוואוירן פאלש זאלסט ברענגען א קרבן חטאת, כ'מיין א קרבן עולה ויורד. על כל פנים, איז דאס איז די דאס הייסט א שבועת העדות. יעצט וואס איז ביי אבידה מציאה? זאגט בן עזאי עס איז שייך דריי שבועות אויף אזא אופן ביי אבידה מציאה, יעצט אבידה מציאה עגעין איז נישט דא קיין תובע מיט א נתבע, דאס מיינט איך קום דיך זאגן אז דו ווייסט אינפארמעישן ווי מיין אקס איז געלאפן. יעצט ס'איז דא דריי אופנים וואס דו האסט געשוואוירן אז דו ווייסט נישט, און למעשה דו ווייסט יא. לאמיר זען. תניא בן עזאי אומר ג' שבועות הן, הכיר בה ולא במוצאה. דו האסט געשוואוירן, נישט נישט דריי אנדערע שבועות, די זעלבע שבועה, די שבועה איז איך האב נישט קיין אינפארמעישן וועגן דיין אבידה. למעשה איז דא דריי אופנים ווי די שבועה איז נישט געווען אמת. איינס איז אז דו האסט יא געזען מיין אקס, נאר דו ווייסט נישט ווער עס האט עס געטראפן. אדער במוצאה ולא בה, דו האסט געזען איינער טרעפט א אקס נאר דו האסט נישט געוואוסט אז ס'איז מיינס. לא בה ולא במוצאה, למעשה דו ווייסט נישט די אקס און נישט די און נישט דער וואס האט עס געטראפן. גמרא, אויב אזוי איז טאקע א ריכטיגע שבועה. לא בה ולא במוצאה קושטא אשתבע. אימא בה ובמוצאה. פארקערט, אז ס'מיינט אז דו ווייסט אלע, דו ווייסט ביידע. אין אנדערע ווערטער, איך האב דיך געטראפן, איך האב, איך זעה דיך אין די גאס, און איך ווייס אז דו וואוינסט אין די געגנט, מסתם האסטו געזען, און איך גיי צו צו דיך, איך זאג, איך באשווער דיך אז דו האסט קיין שום אינפארמעישן וועגן מיין אקס וואס איז פארלוירן געווארן. און דו האסט געזאגט, יא, איך שווער, איך האב נישט קיין אהנונג, איך האב נישט קיין מושג. למעשה איז דא דריי אופנים ווי דאס איז, ווי דאס איז ליגנט, און ווי דו וועסט זיין חייב א קרבן. איינס איז, אויב דו ווייסט, האסט געזען מיין בהמה, דו האסט געזען בה ובמוצאה, סיי דו האסט געזען מיין בהמה סיי דו האסט געזען ווער עס האט עס געטראפן, אדער דו האסט געזען ווער עס האט געטראפן א בהמה, דו האסט נישט געוואוסט אז ס'איז מיינס, אדער דו האסט געזען מיין בהמה, דו האסט נישט געזען ווער עס האט עס געטראפן. די אלע דריי אופנים וואלסטו געדארפט פראוויידן די אינפארמעישן, דאס איז נישט פראוויידעד, ממילא איז האט עס שייכות מיט די סוגיא פון שבועת העדות, צו מ'איז חייב אדער פטור, דאס דאס גייט די גמרא וועלן, זאגט די גמרא למאי הלכתא. נו ס'דא דריי אופנים, און וואס איז אויב? וואס איז דעמאלטס? רב אמי אמר רבי חנינא לפטור. פשט איז אז די אלע דריי אופנים איז מען נאכאלץ פטור, שמואל אמר לחיוב. יא, שמואל אמר שמואל זאגט אז מ'איז חייב. בפלוגתא דהני תנאי, וואס איז די וואס איז די וואס איז די מחלוקת? פארוואס זאל מען זיין חייב פארוואס זאל מען זיין פטור? דתניא, המשביע עד אחד פטור ורבי אליעזר ברבי שמעון רבי אליעזר ברבי שמעון חייב. רבי אלעזר סארי רבי אלעזר ברבי שמעון חייב. במאי קמיפלגי מר סבר דברים הגורמים לממון כממון דמו מר סבר לאו כממון דמו. פשט איז אזוי. וואס איז די וואס איז די נקודה דא פון א שבועת העדות? די נקודה פון א שבועת העדות איז אז איך בין משביע צוויי עדים, נארמאל אזוי גייט די אופן אין די תורה, איך משביע צוויי עדים, ענק ענק זענען דארט געווען ווען איך האב אים פארבארגט 10,000 דאלער. יעצט אויב זיי קומען דא זאגן עדות וואס גייט געשען? גיי איך מאכן 10,000 דאלער, ס'איז נישט קיין שאלה. זיי האבן דא די עדות, זייער עדות האט די כח מוציא צו זיין געלט פון דיך, און ממילא האט ער מיך עכט געמאכט א שאדן, וועגן ער האט מיך געמאכט שאדן 10,000 דאלער. יעצט, אויב ער איז נאר א עד אחד, איז לאמיר זאגן די בעסטע אופן ער קומט און ער זאגט צום בית דין, בית דין נעמט אן זיין עדות. וואס איז דעמאלטס? א עד אחד קען נישט מוציא זיין ממון. און ממילא איז ער דארף נישט ברענגען קיין קרבן. קען זיין. יעצט, וואס קען ער יא טון? א עד אחד קען נישט מחייב זיין ממון, ער קען מחייב זיין א שבועה. דאס מיינט, אויב איך זאג אים דו ביסט מיך שולדיג 10,000 דאלער. ענק צוויי קומען זאגן עדות, איז גייט ער מיך דארפן געבן 10,000 דאלער. אבער אויב נאר איינער קומט אן און זאגט עדות איז ער דארט געווען ווען איך האב אים פארבארגט 10,000 דאלער, איז איין עד על פי שניים עדים יקום דבר. א עד א עד אחד קען נישט מוציא זיין ממון, אבער א עד אחד קען בית דין גייט זאגן okay, למעשה איז דא דא א עד, ס'איז נישט נאר מיין ווארט קעגן זיין ווארט, ס'איז אויך דא א עד, איז דער עד קען אים מחייב זיין א שבועה. יעצט, גייט ער שווערן? איך ווייס נישט. ס'קען זיין אז ער גייט שווערן פאלש, ס'קען זיין ער גייט נישט שווערן פאלש. ס'איז א דבר הגורם לממון. די שבועה, א עד אחד איז קען. קען מחייב זיין א שבועה, און די שבועה הייסט א דבר הגורם לממון, ווייל די גורם עט אים בעצם פארסן אז ער זאל מודה זיין און ער זאל צאלן און ער זאל נישט שווערן, קען זיין, אפשר יא אפשר נישט, און ממילא איז א עד אחד, איז דא א מחלוקת אויב איז דא שבועת עדות ביי עד אחד, און די זעלבע מחלוקת וועט זיין דא ביי די מציאה, וועגן למעשה וואס וועט זיין, דער מענטש האט געזאגט אז לאמיר זאגן די בעסטע אופן ער ווייסט ווער עס האט עס געטראפן, אפשר יענער האט שוין נישט, אפשר איז נאכאמאל פארלוירן געווארן, ווער זאגט אז דו וואלסט באקומען דיין געלט? סאו וועגן דעם. וואס איז די אויפטו בכלל פון עד אחד? ווען? ווען גייט מען באשווערן? ניין ס'איז א ריזיגע זאך ווייל ס'קען זיין יענער גייט מודה זיין. רוב קעיסעס רוב מענטשן גייען נישט שווערן פאלש. ניין ער מאכט יענעם שווערן. די דריטע מענטש. יא. וואס האט ער פון דעם? וואס האט די די חברה? וואס איך האב דערפון אז ער שווערט? יא וואס האסטו פון דעם? אויב ער קומט אין בית דין, איך האב גארנישט פון דעם אז ער שווערט צו מיך, איך האב אזוי, אויב ער קומט אין בית דין. דו באשווערסט אים אז ער האט געזען. וואס האב איך דערפון? וואס איך האב דערפון איז זייער פשוט, ווייל אויב ער גייט קומען אין בית דין און זאגן זיין עדות, גייסטו, גייט ער דיך מחייב זיין א שבועה. ער גייט דיך נישט מחייב זיין געלט, ער גייט דיך מחייב זיין א שבועה. נישט ער שווערט. דו שווערסט. ער שווערט צו מיך אז ער האט נישט קיין עווידענס. אז ער קען משביע זיין יענעם. יא. יענער זאל שווערן. יא. און די וועגן דאס הייסט א דבר הגורם לממון. וועגן דאס קען דיך קאוזן אז רוב מענטשן גייען נישט שווערן פאלש און ממילא גייט ער מודה זיין. איז וועגן דעם איז אזוי ווי ביי עד אחד איז דא א מחלוקת אויב ס'איז שייך א שבועת העדות ביי עד אחד, וועגן למעשה ס'איז קיין ממון איז נישט דא. פשטות אין די תורה די שבועת העדות איז איינער וואס קען מיך ברענגן געלט, ממילא איז מיך מפסיד געלט ווען ער זאגט אז ער קען נישט ווייסט קיין עדות. אבער ס'קען זיין ס'איז א מחלוקת. רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז אפילו ביי עד אחד אויך ווייל עד אחד איז מחייב א שבועה. איז איז די זעלבע זאך איז דא זיין ביי אבידה מציאה, סוף כל סוף ס'גייט מיך ברענגען נענטער צו מיין אבידה, למעשה לאו דווקא, יא וועגן למעשה ס'קען זיין עפעס איז געשען מיט דעם, ס'קען זיין ס'איז נישט דא, אבער סוף כל סוף ס'קען מיך ברענגען נענטער, וועגן דעם איז דא א מחלוקת אין שיטת בן עזאי אויב די דריי קעיסעס איז יא דא א קרבן אדער ס'איז נישט דא קיין קרבן. אמר רב ששת, הכופר בפקדון נעשה עליו גזלן. דאס מיינט אז איינער וואס איז כופר אין א פקדון, לאמיר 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 אוועקשטעלן די סיטועשן, ס'איז דא ד' שומרים, א שומר מיינט איך נעם עפעס איך איך נעם עפעס פון דיך, אדער אלס א שומר חינם אדער אלס א שומר שכר, אדער אלס איינער וואס קען עס נוצן, למשל א שואל און א שוכר, א רענטער אדער איינער וואס בארגט, די אלע זענען די ד' שומרים. יעצט ווען איך נעם עס באקום איך געוויסע אחריות נאך דעם. די מעין אחריות וואס איך האב איז אז איך דארף עס דיך צוריק געבן גאנצערהייט אזוי ווי עס איז אזוי ווי עס שטייט און גייט. רייט? יעצט ווען לייק זיי יעצט יעדער איינער האט אנדערע חיובים איינער איז חייב אין פשיעה איינער איז חייב גניבה ואבידה איינער איז חייב באונסים יעצט אבער יעדער האט אויך געוויסע א געוויסע פטור רייט אזוי ווי יעדער האט געוויסע חיובים יעדער איז פטור פון עפעס יעדער איינער שומר חינם איז פטור פון גניבה ואבידה און פון אונסין שומר שכר איז פטור פון אונסין א שואל איז פטור מת מחמת מלאכה רייט יעדער האט חיובים יעדער האט געוויסע אחריות'ן וואס זיי האבן לייעביליטי ס'דא איינער וואס איז חייב אויף אלעס דאס איז א גזלן א גזלן איז א שומר וואס די תורה מאכט אים א שומר בעיסיקלי דו האסט גע'גנב'עט עפעס יעצט דו האסט יעצט דו דארפסט עס צוריק געבן, דו האסט נישט קיין שום תירוצים, רייט? אזא מענטש איז חייב אויף אלעס, נישט קיין חילוק וואס איז געשען, נישט געווען א צונאמי, דו דארפסט מיך צוריק געבן, דו האסט גענומען עפעס פון מיך, דו דארפסט עס צוריק געבן. יעצט, א שומר, לאמיר נעמען א שומר שכר, איך גלייב דאס איז די מאסט פאפולער שומר, נעם עס איז אין א נעיבארהוד ווי מענטשן האבן ליב צו טון טובות, א שומר חינם מסתם, יא, א שומר חינם, איך גיי אוועק פון שטאט, וואטש מיך דאס. יעצט דער מענטש א שומר, איך קום אין בית דין פרעג ווי מיין פקדון? זאגט ער, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. להדם. די מינוט וואס ער זאגט יענץ, ווערט ער א גזלן. פון יענע מאמענט אן ווערט ער מחיוב אין עני חיוב אין די וועלט ווערט ער מחיוב, פארוואס? ווייל ער איז א גזלן, יא, ער וויל דיך נישט צוריקגעבן, ער האלט דיך דיין זאך אן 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 רשות. איז דאס איז א גזלן. יעצט וואס די גמרא גייט זיך מוטשענען מיט דעם און די גמרא גייט ברענגען ראיות אהין און צוריק איז ווייל די גמרא מסכים צו די דין. נאר די גמרא האלט אז די די חיוב ווען ער ווערט א גזלן איז נאר נאך נאך ער שווערט. און רב ששת וויל זאגן די רגע דו זאגסט להדם לא היו דברים מעולם, די יענע מינוט וואס דו ווערסט א כופר בפקדון ווערסטו א גזלן. ווייל יעצט האלטסטו שוין יענעם זאך אן רשות. די גמרא מסכים צו די דין נאר די גמרא האלט אז דאס געשעט נאר נאך מען שווערט. פון סתם זאגן א ליגנט אין בית דין, דאס איז נישט גענוג צו מאכן א מענטש א גזלן. ווען ווערסטו א גזלן? ווען דו שווערסט, דו זאגסט איך שווער אז לא היו דברים מעולם דעמאלטס. דאס גייט זיין די בעק ענד פארט. אמר רב ששת הכופר בפקדון נעשה עליו גזלן וחייב באונסין. ותניא תונא, די גמרא ברענגט א ראיה צו דעם. וכחש בה, איינער וואס לייקנט אין א פקדון, למדנו עונש אזהרה. למדנו עונש, זעט מען אז ס'איז דא א געוויסע עונש וואס די פסוק זאגט דארט אז ער דארף עס צוריק געבן. אזהרה מנין, וויאזוי ווייס איך אז מען טאר נישט לייקענען? ווען ס'שטייט תלמוד לומר לא תכחשו אז מען טאר נישט לייקענען. פיין. מאי לאו, וואס מיינט לעונש? לעונש ממון. אז וואס מיינט עונש? אז אז ער די די עונש אז ער דארף יעצט צוריק צאלן ער ווערט מחויב אין דאס דאס רעדט ווייל ער האט געלייקנט, יא ווייל עס איז א תוצאה פון דעם אז ער האט ער האט וכחש בה וכחש בה מיינט ער געלייקנט. זאגט די גמרא ניין לעונש שבועה. אז מען רעדט דא פון וועגן ער האט געשוואוירן פאלש, וועגן ער האט געשוואוירן פאלש וועגן דעם דארף ער עס צוריק געבן און ער ווערט א און ער ווערט א גזלן אויף דעם. זאגט די גמרא מדקתני, אבער עס איז נישט מדויק, פארוואס מדקתני סיפא ואישתבע, מכלל דרישא דלא אישתבע. די סיפא פון די זעלבע ברייתא וואס מען גייט זען א האלבע סעקונד רעדט פון שבועה, אויב די סיפא רעדט פון שבועה, לאדזשיקלי רעדט די רישא נישט פון שבועה. ווי וואס שטייט אין די סיפא? דקתני סיפא ונשבע על שקר, למדנו עונש, איינער וואס שווערט בשקר איז איז זעה איך פון דעם אז ער דארף דא צאלן וואטעווער, אויב איז מודה דארף ער צאלן קרן חמש וששים וואטעווער די דינים פון איינער וואס שווערט פאלש. אבער אזהרה מנין ווי ווייסט מען טאר נישט תלמוד לומר לא תשקרו אז מען טאר נישט שווערן מדסיפא דאישתבע רישא דלא אישתבע איז דאך פשוט אז אויב די סיפא רעדט קלאר וואס איינער האט געשוואוירן און די רישא רעדט נישט פון איינער וואס איז געשוואוירן זעה איך אין די רישא אז איינער וואס האט האב איך ממש א ראיה צו דברי רב ששת אז איינער וואס שווערט פאלש אז איים סארי אז איינער וואס איז כופר בפקדון אפילו אן א שבועה איז ער ווערט א גזלן, זאגט די גמרא ניין אמרי אידי ואידי דאישתבע, כגון שהודה כגון שבאו עדים, אתו עדים, זיי האבן צוויי אנדערע דינים, אתו עדים חייב באונסין, אודויי הודה חייב בקרן וחמש וששים, די ביידע רעדן אז איינער געשוואוירן פאלש, די שאלה איז נאר וואס איז געשען נאכדעם, דא געקומען ווי מיין פקדון לא היו דברים מעולם, יעצט די מעשה ענדיגט זיך דא. וואס איז געשען? יעצט ער ווערט נישט מחויב באונסין. ווייל די חיוב אונסים האט מען געשמועסט נישט ווי רב ששת, די חיוב אונסים געשעט נאר ביי די שבועה, ווייל ער ווערט נאר א גזלן ביי די שבועה. וואס איז יעצט די הלכה? יעצט איז אזוי, אויב ער איז מודה, פאר עדים קומען, אויב ער איז מודה דארף ער צאלן די קרן חמש וששים, דאס איז די סוגיא וואס מ'האט געזען די לעצטע וואך צייט. אבער אויב ער איז נישט מודה עס קומען עדים, און דעמאלטס עס קומען עדים אז ער האט געשוואוירן פאלש, יעמאלט איז ער חייב אונסים. פיין. מיתיבי, מתיב רב רמי מתיב רמי בר חמא. ושכנגדו חשוד על השבועה כיצד. יעצט מן התורה איז ווי איז יעדע שבועה אין די תורה איז נשבע ונפטר. דאס מיינט אז יעדע שבועה אין די תורה וואס איז דא, וועלכע שבועה איז דא אין די תורה? למשל מודה במקצת. אדער א א שומר פון א פקדון. דאס מיינט אז איך איך האב א טענה אויף דיך ביסט מיר שולדיג געלט אדער האסט מיין פקדון און דו לייקנסט, זאגט די תורה, שווער און דו'סט זיין פטור. יעצט, ס'דא קעיסעס ווי חזל זאגן אז איך זאל שווערן. ווער? ווען למשל? אויב דו ביסט א גנב. אויב דו ביסט חשוד על השבועה, דאס מיינט אז מ'טראסט נישט דיין שבועה. וועמענס שבועה טראסט מען נישט? שכנגדו חשוד על השבועה כיצד? אחד שבועת העדות ואחד שבועת הפקדון ואפילו שבועת שוא. ווער איז חשוד על השבועה? איינער וואס האט געשוואוירן פאלש אין די פעסט. למשל ער האט געשוואוירן אויף א פקדון אז ער האט עס נישט, אדער ער האט געשוואוירן אויף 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 א שבועת העדות, וואס דאס איז די אנדערע שבועה וואס מען האט פריער געזען, אז ער ווייסט נישט קיין עדות און למעשה נאכדעם האט מען געפרואווט ער האט יא געוואוסט, אדער שבועת שוא, סתם איינער שווערט אין די וועלט אריין, א מענטש וואס א שבועה מיינט ביי אים גארנישט, ער שווערט אז א בוים איז א בענקל, יא, סתם א מענטש וואס שווערט אין די וועלט אריין, וואס דאס וואס די אפילו מיינט אפילו עס האט נישט צוטון מיט ממונות איינס צום צווייטן, די אלע קעיס אזא מענטש'ס שבועה טראסט מען נישט ממילא זאגן חזל איך זאל שווערן און איך וועל נעמען די געלט, רייט? אנשטאטס דו זאלסט שווערן זאלסט זיין פטור, איך וועל שווערן און איך וועל נעמען. זאגט די גמרא, אויב אויב אם איתא דער דין וואס רב ששת זאגט, אויב די די הלכה וואס רב ששת זאגט איז אמת, אז מען אז די רגע וואס איינער איז כופר בפקדון ווערט ער א גזלן, איז וואס זאגסטו מיך אז שבועת הפקדון אזא מענטש איז אזא מענטש איז א גנב, אזא מענטש קען מען נישט טראסטן, אפילו ער שווערט נישט. וואס איז שבועת הפקדון? אפילו א כופר בפקדון, אפילו א כופר אן א שבועה האסטו מיך יעצט געזאגט, א כופר בפקדון, די רגע וואס ער וואס ער איז כופר איז ווערט ער א גזלן. זאגט די גמרא, ואם איתא דבכפירה הוא דאיפסי ליה, איז וואס דארפסטו זאגן אז שבועת הפקדון? זאגט די גמרא אמרי, הכא במאי עסקינן דקאי באגם דלאו כפירה, דסבר אשתמיטנא ליה אדאזילנא ומייתינא ליה. זאגט ער א אינטערסאנטע זאך, נישט יעדע כופר איז גלייך, און וועגן דעם ברענגט ער א הלכה ביי מלווה, און מיר גייען שוין יעצט אויסרעדן די הלכה. די שאלה איז אזוי, איך קום זאגן אז ווי מיין געלט? איך האב דיך געבארגט 10,000 דאלער. דו זאגסט, איך ווייס נישט דו רעדסט. און די הלכה איז, לאמיר זאגן דו זאגסט 300 דאלער, יא? 300 דאלער. יעצט, די שאלה איז אז אז געלט איז שווערער. ניין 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 איך וויל נישט אריינגיין איך וויל נישט אריינגיין אין די מקצות. די שאלה איז אזוי, איינער וואס איז כופר א הלוואה, יא, איך פרעג דיך ווי מיין געלט, זאגסטו להדם, איך האב קיינמאל נישט געבארגט פון דיך געלט. יעצט די הלכה איז אז אפילו עדים קומען שפעטער און זיי זאגן אז דו האסט יא געבארגט, דו ווערסט נישט פסול, דו ווערסט נישט, דו ווערסט נישט קיין גנב. פארוואס נישט? ווייל איך זאג. אז בעצם דו האסט געוואלט מודה זיין, נאר דו האסט נישט די געלט. דו האסט די געלט, דו ביסט נישט קיין גנב, דו גייסט, דו פלאנסט צוריק צו צאלן. נאר יעצט אויף די מינוט האסט נישט קיין געלט, יעצט דו האסט א פראבלעם אזוי, אויב דו ביסט מודה, גייט בית דין זאגן געב די געלט, דו האסט נישט קיין געלט, איז דו ווילסט מיך אפשטופן. איז א כופר במלוה ווערט נישט קיין פסול לעדות. דו ווערסט קיין פסול לעדות, נישט קיין פסול לשבועה, ס'עפעקט נישט דיין רעקארד בעצם. ווייל איך זאג אז בעצם האסטו יא געוואלט צאלן, נאר דו האסט נישט די געלט. מה שאין כן א כופר בפקדון. לאמיר זאגן איך האב דיך געבארגט מיין קאר, און איך פרעג דיך א וואך שפעטער ווי די קאר, זאגסטו איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. דא איז שוין נישט שייך צו זאגן, ווייל א קאר איז א שומר, לאמיר זאגן אפילו בארגן אדער א שומר, דו האסט קיין רעכט, אפילו דו האסט רעכט עס צו נוצן, ס'איז א זאך וואס דו דארפסט דא האבן, יא? ווי, נישט, געלט קענסטו נוצן, די געלט איז אויס, יעצט דארפסטו גיין שאפן אנדערע געלט, און ממילא זאג איך אז דו האסט נישט יעצט די אנדערע געלט, און דו זוכסט צייט, און ממילא דו ווילסט צייט. אבער ביי א פקדון איז נישט שייך צייט, דאס הייסט, די פקדון וואס איך האב דיך געגעבן צו היטן, אדער אפילו איך האב דיך געגעבן עפעס צו בארגן, דארף זיין אין דיין הויז, ס'האט נישט קיין רעכט צו זיין ערגעץ אנדערש, און ממילא וואס איז די, וואס איז די, וואס איז די משוגעת פון זאגן אז דו האסט עס נישט? על כרחך ביסטו א גנב. יעצט, למעשה איז דא א אופן פון א פקדון וואס איז נישט אזוי. וואס דאס איז, אויב איך געב דיך א פקדון און למעשה די פקדון איז יעצט ווייט אוועק. ס'איז אין א אנדערע שטאט. דו פרעגסט מיך ווי די פקדון. לאמיר זאגן דו, דו ווייסט, דו דארפסט עס גיין נעמען און טרעפן, וואטעווער. ס'איז א עסק. ס'איז נישט דא אינדערהיים. איז שייך, אפילו ביי פקדון איז שייך א אופן ווי איינער זוכט צו בארגן צייט. דאס איז די גאנצע פוינט. און ממילא די ברייתא וואס דו ברענגסט מיך דא, אז איינער וואס לייקנט ביי פקדון ווערט נישט פסול, ווייל זעסט דאך ער ווערט נאר פסול ביי די שבועה, וואס איז געווען די קשיא? די קשיא איז אז כנגדו נשבע ונוטל, ווען ווען איינער שווערט ביי פקדון אז ער האט עס נישט, האט די גמרא געפרעגט וואס דארף ער שווערן אפילו אן א שבועה אויך? זאגט די גמרא ניין, ס'איז דא א אופן ווי זאגן אליין, יעצט אגעין, איינער וואס שווערט פאלש סיי ביי מלוה סיי ביי פקדון, איינער וואס שווערט פאלש איז א גזלן, א רשע, מ'טאר אים נישט טראסטן מיט גארנישט. אבער מען רעדט דא פון איינער וואס לייקנט אן א שבועה. איינער וואס לייקנט אן א שבועה איז נארמאל, אונז טראכטן מיר ביי פקדון, איינער וואס לייקנט ביי פקדון ווערט פסול, אזוי ווי די גמרא האט יעצט געזען, ער ווערט א גנב. אבער ס'איז דא אופן ווי ס'איז באגם, וואס דעמאלטס ווערט ער נישט, דאס זאגט די גמרא דא. הכא במאי עסקינן דקאי באגם, דלאו כפירה היא. דאס איז נישט קיין כפירה, דסבר אשתמיטנא ליה, איך גיי זיך ארויסדרייען פון אים עד דאזיל ומייתינא ליה, ביז איך קען עס גיין ברענגען און ממילא און ממילא ווער איך נישט קיין גנב. אין אנדערע ווערטער, רב ששת זאגט אז ווען איינער לייקנט ביי פקדון איז נישט אייביג גלייך. אמאל ווען איינער לייקנט ביי פקדון ווערט ער א גנב, למשל אויב די פקדון די עדים קומען מארגן זאגן אז ס'איז ביי אים אינדערהיים, ווען עדים קומען זאגן ס'איז ביי אים אינדערהיים ווערט ער א גנב, וואס איז דיין תירוץ? און ממילא ווערט ער א גנב אפילו אן א שבועה, איז דא איינער וואס וועט נישט ווערן, אויב די פקדון איז נישט ביי אים אינדערהיים, איז דעמאלטס איז קען זיין ער וויל בארגן צייט. דאמר רב אידי בר אבין, תדע, דאמר רב אידי בר אבין, הכופר במלוה, איינער וואס לייקנט ביי מלוה איז כשר לעדות, בפקדון פסול לעדות. פיין, און די פקדון איז פסול לעדות האבן מיר דאך געשמועסט אז מען רעדט אין א אופן ווי די פקדון איז ביי אים אינדערהיים, ווייל אויב די פקדון איז באגם איז דעמאלטס איז אויך די זעלבע זאך אז ער קען בארגן צייט. פיין. למעשה רב ששת האט געזאגט אז א כופר בפקדון איז פסול און ער ווערט א גזלן. ואמר אילפא שבועה קונה, שבועה קונה. אילפא זאגט אז איינער וואס וואס שווערט ביי פקדון איז קונה דאס וואס הייסט מיינט דאס קונה? ס'מיינט אז ער ווערט א גנב, זיין הלכה, די אחריות וואס ער האט אויף די חפץ, די סטעטוס טשעינדזשט זיך. ביז יעצט איז ער געווען א א שומר, יעצט ווערט ער א גזלן, דאס מיינט א קונה האט א קנין גזילה אין דעם, און ער ער האט א אנדערע רעספאנסיביליטי אויף דעם. נו, וואס זעסטו אויף דעם? שבועה הוא דקניא אבל כפירה לא קניא. גמרא הכא נמי דקיימא באגם. דא ווייטער רעדט מען אויף ווי די בהמה איז אין די אגם, און וועגן דעם איז זיין כפירה נישט קיין עכטע כפירה פון גניבה, ס'איז א כפירה פון אשתמיטה, און ממילא נישט די כפירה רעדט רב ששת פון. ואיבעית אימא, דא גייען מיר אריין אין א נייע זאך מיר זענען דעם ביזי כמעט ביז ביז מען ענדיגט היינט, ואיבעית אימא כדרבא מרימר אמר רב, רבא אמר רב, מרה דבידך ולאומר אין לך בידי ונשבע. ואחר כך באו עדים פטור, שנאמר ולקח בעליו ולא ישלם כיוון שקיבל לו הבעלים שבועה שאין משלם ממון. רב המנונא ברענגט א, ווער איז רב המנונא? ווער ברענגט די הלכה פון רב? רב הונא. רב הונא זאגט א הלכה בשם רב וואס זאגט אזוי, איינער וואס שווערט אויף א פקדון, אויף געלטער, נישט נאר א פקדון, אויף געלטער, איינער וואס שווערט אויף געלטער אז ער האט עס נישט, סיי א מלווה, סיי א פקדון, בין איך אזוי, איך בין דיך תובע אין בית דין, ווי איז מיין פקדון? איך האב דיך געגעבן מיין קאר, זאלסט עס וואטשן, דו זאגסט להדם. יעצט בית דין איז דיך משביע אז להדם. פון יעצט קעיס קלאוזד אין בית דין. די רגע דו האסט געשוואוירן און בית דין זאגט ביסט פטור אפילו עס גייען קומען עדים שפעטער, בית דין קען שוין נישט צוריק עפענען די קעיס. די גמרא האט כמה וכמה וכמה ראיות פארקערט, אבער לאמיר ערשט דיידזשעסטן די הלכה פון רב. די הלכה איז אז די רגע איינער שווערט אין בית דין. איז קעיס קלאוזד. פטור. ממילא ווען אילפא זאגט אז שבועה קונה, דאס איז א דין וואס איז דווקא שבועה. אז וואס מיינט ער צו זאגן? ער זאגט אז אויב איינער שווערט אז ער האט נישט די פקדון איז קונה ווערט עס זיינס. פשט איז אז אפילו ס'איז ביי אים אינדערהיים און אפילו ער איז א גנב און א ליגענער עס גייען קומען עדים וואס האבן עס געזען ביי אים אינדערהיים, קעיס קלאוזד בית דין קען גארנישט מער טון וועגן דעם ווייל ער האט געשוואוירן. און ער דרש'נט דאס פון א פסוק מנה לי בידך ולא אומר אין לך בידי, כ'האב גארנישט, ונשבע, און ער שווערט ואחר כך באו עדים פטור שנאמר ולקח בעליו ולא ישלם, כיוון שקיבלו הבעלים שבועה שוב אין משלמים ממון. אויב דו ביסט דארט געווען אין בית דין ווען בית דין האט אים מחייב געווען און דו האסט עקסעפטעד זיין שבועה, דעטס איט, די קעיס איז קלאוזד. ממילא דאס מיינט עולא צו זאגן, אילפא איים סארי ווען אילפא זאגט אז אז א שבועה קונה, שבועה קונה מיינט נישט אז ס'מאכט אים א גזלן, ווייל א גזלן ווערט ער אן א שבועה לויט רב ששת. פיין, איז דאס איז, לאמיר ערשט ענדיגן די די רב ששת. רב ששת זאגט א דין אז די גמרא למעשה נישט דא קיין ראיות אהין און צוריק, נישט נישט דא קיין ראיה צו אים, נישט דא קיין ראיה קעגן אים. רב ששת זאגט א דין אז א כופר בפקדון ווערט א גנב פון די רגע וואס ער וואס איז א כופר אפילו פאר די שבועה. ווען? ווען ס'איז אין זיין הויז. ווען ווען עדים גייען פראוון ס'איז געווען אין זיין הויז, דעמאלטס גייט ער ווערן א גנב למפרע פון די שבועה. אבער אויב עדים זאגן אז ס'איז געווען אין די אגם, דעמאלטס איז אישתמיטה. אין אנדערע ווערטער כופר בפקדון איז נישט אייביג גלייך, אמאל ווערט ער א גנב און אמאל ווערט ער נישט קיין גנב. קלאר? פיין. יעצט לאמיר גיין זען די הלכה וואס רב האט געזאגט. גופא אמר רב הונא אמר רב. מנה לי בידך, דו האסט מיין געלט ביי דיך אין די האנט. ולא אומר אין לך בידי כלום, כ'ווייס נישט דו רעדסט. ונשבע און ער שווערט ובאו עדים פטור שנאמר ולקח בעליו ולא ישלם, כיוון שקיבלו בעלים שבועה שוב אין משלמים ממון. אויב די בעלים האבן עקסעפטעד די שבועה, דעטס איט, קעיס קלאוזד מען קען שוין נישט נעמען קיין געלט. אמר רבא, מסתברא מילתא דרב במלוה דלא צ, יעצט רבא גייט די גאנצע צייט דא אין די גמרא וועלן, יעצט די הלכה בעצם איז א שווערע קאנצעפט, רייט פארוואס? כ'מיין ס'דא עדים וואס זאגן א יא, מהיכי תיתי. סאו רבא גייט וועלן מאכן די הלכה זייער א לימיטעד הלכה, און מ'וועט זען, ס'איז א בעק ענד פארט אין די גמרא, אבער רבא זאגט, די ערשטע זאך זאגט רבא, אז דאס רעדט נאר פון א מלוה, מ'רעדט פון איינער וואס האט געבארגט געלט, פארוואס? וועגן דעמאלטס ווען איינער בארגט געלט און האט געשוואוירן אין בית דין, איז יעצט די געלט, פשט אזוי, ווען דו בארגסט געלט האסטו דאך נישט יענעמס געלט אין די האנט, דו האסט א חיוב אויף דיך אז דו דארפסט אים שאפן יעצט אנדערע געלט און צאלן. זאגט רבא, דא קען איך הערן אז אויב בית דין האט עקסעפטעד א שבועה, איז יעצט פיין, יעצט גייט מען נישט עפענען די קעיס נאכאמאל. אבער אויב יענעמס קאר איז פארקט אין דיין דרייוועי, וואס איז א נפקא מינה יא געשוואוירן נישט געשוואוירן, וואס איז א נפקא מינה? זיין קאר זיצט אין די דרייוועי, איך פארשטיי וואס דו רעדסט, קיין עדים זענען דארט, מען קען ברענגען די בית דין יעדער קען קומען זען, ווי איז שייך אז יענעמס זאך זיצט ביי יענעם אינדערהיים, ס'איז דאך, פשט אזוי, ס'איז מער פון דעם, מיין קאר איז מיין קאר, דאס איז די ווארט, מיין קאר איז מיין קאר, ס'זיצט ביי דיך אינדערהיים, ס'זיצט ביי מיך אינדערהיים, ס'איז מיינס, איך אוין עס, דיין שבועה קען נישט טוישן די אונערשיפ פון מיין קאר. דו האסט געשוואוירן, בסדר דו האסט געשוואוירן, סאו מ'וועט דיך אוועקשטויסן, מ'וועט נעמען פאליס, מ'וועט עס ארויסנעמען פון דיך אינדערהיים, אבער ס'איז מיינס! ווי קען דיין ווי קען מיין זאך ווערן דיינס וועגן דו האסט געשוואוירן? דאס טענה'ט רבא. געלט, מחייב זיין א מענטש צו צאלן געלט, אקעי, דאס איז עפעס וואס וואס איז א דו פראסעס אין קאורט, און די קאורט זאגט אונז קען מען שוין נישט זיצן אויף די קעיס. אבער מיין זאך, וויאזוי גייט ווערן דיינס וועגן דו האסט געשוואוירן? דאס טענה'ט רבא. לאמיר זען. אמר רבא מסתברא מילתא דרב במלוה דלא הוצאה ניתנה, וואס מען האט עס נישט, די מענטש דארף שאפן נייע געלט. אף פקדון ברשותיה דמריה קאי. די פקדון באלאנגט דאך פאר די באלעבאס. און ממילא ווי קען מען זאגן אויף אזא זאך אז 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 דאס זאל זיך טוישן וועגן ער האט געשוואוירן. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא למעשה א גוטע שיינע תורה, והאלהים, די גמרא שווערט בעצם, והאלהים אמר רב אפילו בפקדון. רב האט געזאגט אפילו ביי פקדון, דכי כתיב קרא בפקדון כתיב. ווייל די פסוק וואס די גמרא ברענגט צו סופארטן רב'ס קעיס, רב'ס הלכה, שטייט ביי פקדון. ולקח בעליו ולא ישלם רעדט פון א פקדון, און ממילא איז רב זאגט זיין הלכה אפילו ביי פקדון. פיין, לאמיר גיין. יתיב ר' נחמן וקאמר להא שמעתא, און ר' נחמן האט פארגעזאגט די הלכה פון פון רב. איתיביה רב אחא בר המניאל מר' נחמן, ס'איז דא אפענע משנה וואס זאגט. כ'הער נישט. וואס זאגסטו? וואס? ס'איז נישט קיין קשיא, די גמרא די גמרא זאגט קעגן רבא, רבא זאגט אז רב זאגט נישט ביי פקדון, די גמרא זאגט אז ער זאגט יא ביי פקדון. זאגט די גמרא, איתיביה רב אחא בר המניאל לרב נחמן, היכן פקדוני, ווי מיין פקדון אמר ליה אבד, ס'איז פארלוירן געווארן. משביעך אני, איך באשווער דיך. ואמר אמן. והא עדים מעידים אותו משאכלו, משלם את הקרן. עדים זאגן אז ער האט יא, איז דעמאלטס דארף ער צאלן קרן, יא אגעין. ער האט געשוואוירן. וואס איז די הלכה נאך ער שווערט? דארף ער צאלן. הודה מעצמו אויב איז אליין מודה משלם קרן וחומש ואשם. האסט א אפענע אפענע משנה, אפענע הלכה וואס זאגט נישט ווי דיך. איך פרעג א מענטש ווי מיין פקדון, און ער שווערט אז ער האט נישט די פקדון, און די הלכה איז ער דארף צאלן. אויב עדים קומען זאגן נאכדעם, ס'איז ממש קעגן רב, רב זאגט דארף נישט צאלן. אמר ליה רב נחמן הכא במאי עסקינן, כגון דנשבע חוץ לבית דין. אז ניין, רב זאגט נאר זיין הלכה, אויב בית דין האט מחייב געווען א מענטש א שבועה, קען שוין בית דין נישט עפענען די קעיס. דער מענטש האט געשוואוירן האט געשוואוירן חוץ לבית דין. ער האט נישט געשוואוירן, בית דין האט אים נישט מחייב געווען די שבועה, וועגן דעם וועגן דעם קען מען נאך אלץ מחייב זיין די מענטש געלט נאכדעם, אמר ליה אי הכי אימא סיפא. ס'קען נישט זיין אז די רישא רעדט דא פון חוץ לבית דין ווייל די סיפא רעדט אין בית דין. וואס שטייט אין די סיפא? היכן פקדוני אמר ליה נגנב, משביעך אני ואומר אמן. והעדים מעידים אותו שגנבו משלם תשלומי כפל. וואס די סיפא די רישא רעדט פון א טוען טענת אבד, דאס מיינט ווי איז עס? און ער זאגט ס'איז פארלוירן געווארן. און נאכדעם עדים זאגן אז ס'איז ביי אים אינדערהיים, ס'איז גארנישט פארלוירן געווארן, אזא מענטש דארף צאלן קרן. וואס אויב איך פרעג דיך ווי מיין פקדון דו זאגסט ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און דו שווערסט, די הלכה איז אז ווען אז אויב עדים זאגן אז ס'איז ביי דיך אינדערהיים דארפסטו צאלן כפל, ווייל דו האסט געזאגט גנב. דאס איז א טוען טענת גנב. יעצט, למעשה, די די חיוב ווען דו ביסט געווארן מחיוב צאלן כפל, דאס איז זיכער נאר אויב דו האסט געשוואוירן אין בית דין. ווייל דאס איז א בית דין'דיגע הלכה, מיינינג דו האסט געשוואוירן אז ביסט א אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן, דעמאלטס באקומסטו א דין גנב, און ממילא דארפסטו צאלן, ביסטו די גנב בעצם, ווען דו זאגסט ס'איז גע'גנב'עט געווארן איז עכט ביי דיך אינדערהיים, ביסטו די גנב. די הלכה איז נאר אבער ווען דו זאגסט אין בית דין, ווייל דאס האט א שבועה אין בית דין האט די כח צו טוישן דיין סטאטוס פון א שומר צו א גנב. אבער א שבועה חוץ לבית דין נישט. איז אויב די סיפא רעדט פון פון בבית דין איז דארף די רישא אויך רעדן בבית דין. יא. זאגט די גמרא, אז ממילא האב איך דיר געפרואווט אז דער תירוץ וואס דו האסט געזאגט אז די שבועה איז געווען חוץ לבית דין איז נישט קיין גוטע תירוץ. אמר ליה נגנב משביעך אני ואומר אמן שגנבו משלם תשלומי כפל הוי' דמעצמו משלם קרן חמש ואשם. זאגט די גמרא ואי סלקא דעתך חוץ לבית דין מי איכא כפל? איז דא כפל חוץ לבית דין? על כרחך די גאנצע משנה רעדט בבית דין. אמר ליה יכול דלשנויי לך, איך קען דיך ענטפערן רישא חוץ לבית דין וסיפא חוץ רישא חוץ לבית דין וסיפא בבית דין. אויב איך וויל טאקע, קען איך דיך ענטפערן אז די רישא וואס זאגט אז מען צאלט קרן רעדט חוץ לבית דין, און די סיפא רעדט טאקע בבית דין. איי וויאזוי גיי איך פארענטפערן די סיפא, דאס וועט מען זען שפעטער אין די גמרא. אבער איך קען דיך פארענטפערן די רישא, די רישא רעדט חוץ לבית דין, אבער איך גיי עס נישט טון. מיהו שנויי דחיקא לא משנינן, ווייל ס'איז א דוחק, איך גיי נישט צוטיילן די משנה. איז אויב אזוי גיי איך דיך זאגן אזוי, אידי ואידי בבית דין, ולא קשיא כאן בקפץ כאן בשלא קפץ. ס'ווענדט זיך ווער האט דא משביע געווען דעם מענטש. מיינינג אזוי, דא דא א מעשה פון א שומר. ס'איז דא צוויי מעשות. איין מעשה ווי די שומר זאגט אז ס'איז פארלוירן געווארן, און איין מעשה ווי די שומר זאגט ס'איז גע'גנב'עט געווארן. איז די ערשטע מעשה איז דאך א קשיא אויף רב, ביידע זענען א קשיא אויף רב, אבער אונז גיימיר דיעלן נאר מיט די ערשטע מעשה. די ערשטע מעשה וואס זאגט אז נאכדעם קומען עדים און עדים זאגן אז ס'איז ביי אים אינדערהיים גייט מען מחייב זיין געלט, יא? איז די מעשה רעדט אז בית דין האט נישט מחייב געווען די מענטש א שבועה. די מענטש, די תובע, איך קום דיך זאגן ווי מיין פקדון. יא איך האב דיך געגעבן מיין קאר, ווי איז עס? איז דו זאגסט ס'איז פארלוירן געווארן. זאג איך שווער מיך. איז נארמאל ווען איך בין איז דארף איך ווארטן. דארף זיין קלוג, ווארט. בית דין גייט אים מחייב זיין א שבועה. יעצט אויב בית דין איז אים מחייב א שבועה, איז דעמאלטסט קען בית דין שוין נישט נאכאמאל ארויסנעמען געלט אפילו עס קומען עדים שפעטער, דאס איז רב'ס הלכה. אבער אויב איך האב אים מחייב געווען די שבועה נישט בית דין, דעמאלטסט אויב קומען עדים שפעטער קען מען יא ארויסנעמען פון געלט. אין אנדערע ווערטער רב'ס הלכה איז אויב בית דין האט מיט זייער due process מחייב געווען א מענטש א שבועה קענען זיי שוין נישט נאכאמאל עפענען די קעיס אפילו עס קומט אנדערע עווידענס. אבער אויב בית דין האט קיינמאל נישט מחייב געווען די שבועה דעמאלטס קען מען יא. זאגט ער כאן בקפץ כאן בשלא קפץ. די הלכה אין די משנה רעדט בקפץ, און די הלכה פון רב, וואס רב זאגט אז מען קען נישט מחייב זיין א מענטש געלט נאכדעם, רעדט פון לא קפץ. אמר ליה רמי בר חמא לרב נחמן מכדי דרב לא סבירא לך, דו האלטסט נישט פון הלכה פון רב? יא רב נחמן איז דא ביזי פארענטפערן רב. פרעגט אים רמי בר חמא, נישט רמי בר חמא, יא רמי בר חמא, זאגט ער אים, איך פארשטיי נישט, דו האלטסט דאך נישט פון רב'ס גאנצע הלכה, וויאזוי ווייסט ער? ער איז א תלמיד פון ר' נחמן, ער ווייסט. זאגט דו האלטסט נישט פון ר' נחמנ'ס גאנצע הלכה, איז וואס וואס האסטו א ענין עס פארענטפערן בכלל? משכוני נפשך אדרב למה לי, וואס פאר'משכנ'סטו דיך אויף רב'ס חשבון, וואס ביסטו ביזי? זאגט ער ניין, אמר ליה לפרושי דרב, דרב היכי מתרץ מתניתין, איך וויל איך וויל מסביר זיין, איך וויל דיך פארשטיין וויאזוי רב לערנט די משנה. זאגט די גמרא והא רב קרא קאמר, ווי קענסטו נישט האלטן ווי רב, רב האט דאך א פסוק, אמרי קרא לכל הנשבעין בתורה נשבעין ולא משלמין הוא דאתא, אז די פסוק וואס רב נוצט, אז ולקח בעליו ולא ישלם, לערנט מיך אויס עפעס אנדערש אינגאנצן, ולקח בעליו ולא ישלם מי שעליו לשלם הוא נשבע, אז איך לערן פון דעם אז דער וואס דארף צאלן, ער דארף שווערן, אין אנדערע ווערטער אז די כל הנשבעין שבתורה, אז וואס אונז האבן פריער געזאגט אז די שבועה מן התורה איז אייביג א שבועה וואס איינער ווערט פטור. דהיינו דער וואס דארף צאלן ער שווערט פטור צו ווערן פון זיין שבועה. מתיב רב המנונא, פרעגט רב המנונא אזוי אויף רב. רב המנונא פרעגט אזוי אויף רב. השביע עליו חמשה פעמים, די הלכה איז איינער באשווערט א צווייטן פינף מאל, שווער מיך אז דו האסט מיך נישט געבארגט האסט נישט געבארגט פון מיך הונדערט דאלער, שווער הונדערט דאלער, פינף מאל איינס נאכן צווייטן, און יעדע מאל נאך איך באשווער אים, שווערט ער פאלש. יא, הונדערט דאלער, קיינמאל נישט געשען, הונדערט דאלער, אין אנדערע ווערטער דו שווערסט פינף מאל אז דו האסט נישט געבארגט פון מיך הונדערט דאלער, און נאכדעם שטעלט זיך אויס אז אז האסט יא. דארפסטו ברענגן פינף פינף קרבנות. השביע עליו חמשה פעמים בין בפני בית דין בין שלא בפני בית דין, וכפר עליו חייב על כל אחת ואחת. פארוואס? אמר רבי שמעון, פארוואס? לכאורה וואס גיבט צו די צווייטע שבועה וואס די ערשטע שבועה האט נישט געשוואוירן? ווען איינער שווערט פאלש, דארף די שבועה זיין א שבועה וואס מאכט א נפקא מינה. און וואס איז די דריטע שבועה? וואס האט עס ארויסגעהאלפן? זאגט אמר רבי שמעון מה טעם, מפני שיכול לחזור ולהודות. זאגט רבי שמעון, די סיבה וואס די דריטע שבועה איז, ווייל אינצווישן די צווייטע און דריטע שבועה האסטו געקענט מודה זיין. און ווען דו ביסט דעמאלטס מודה וואלסטו געדארפט צאלן. קומט אויס אז יעצט אין די דריטע מאל ווען דו האסט געשוואוירן פאלש, האסט דיך ווידער געפטר'ט. ווייל היות דו וואלסט געקענט מודה זיין און ווען דו ביסט מודה ביסטו חייב, איז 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 יעצט ווען דו שווערסט פאלש האסטו האסטו געשוואוירן פאלש. וואס זעסטו פון דעם? זעסטו פון דעם אז איינער וואס שווערט פאלש איז אפילו בבית דין, ניין אפילו בבית דין, בין בפני בית דין בין חוץ לבית דין, אפילו בבית דין, אפילו איינער וואס שווערט פאלש אין בית דין, אין אנדערע ווערטער בית דין איז משביע א מענטש, איז נישט ווי רב, זעסטו נאך אלץ ער דארף צאלן. אמר רבי שמעון מה טעם מפני שיכול לחזור ולהודות. והכא קפץ לא מצית אמרת, וואס שטייט השביע עליו אז בית דין איז משביע? חוץ לבית דין לא מצית אמרת, קען נישט זאגן אז מען רעדט חוץ לבית דין, ווייל בפני בית דין קתני. איז אויב אזוי, איז האסטו דא א אפענע ראיה אז אפילו איינער וואס איז געש בית דין האט אים באשוואוירן, אויב איז ער מודה שפעטער, דארף ער צאלן. יעצט לויט רב'ס הלכה איז איז לויט רב'ס הלכה איז case closed. איינער וואס שווערט איז איז case closed. הוא מותיב לה והוא מפרק לה לצדדין קתני. זאגט ער, רב וועט מוזן לערנען די משנה, רב וועט מוזן מאכן butcher ן די משנה. רב וועט דארפן זאגן אזוי, השביע עליו חוץ לבית דין, דהיינו בית דין איז אים משביע אינדערויסן פון די court house, וואס דאס האט נישט קיין תוקף פון א שבועה בבית דין. אדער ובבית דין ער שווערט אין בית דין ווען, אויב קפץ, דעמאלטסט, אין איינע פון די צוויי cases עט ער נאך דארפן צאלן אויב ער איז מודה שפעטער. אבער אויב בית דין איז משביע א מענטש אין בית דין, דעמאלטס גייט ער קיינמאל נישט דארפן צאלן שפעטער אפילו ער איז מודה אפילו קומען עדים גייט מען נישט דארפן צאלן ווייל די הלכה איז די רגע וואס איינער שווערט case closed. מתיב רבא, פרעגט רבא אויף דעם, בעל הבית שטען טענת גנב בפקדון ונשבע והודה. האט א האט א משנה, וואס שטייט אין די משנה? בעל הבית שטען טענת גנב, איינער וואס מען האט פריער געשמועסט, איינער וואס וואס מיינט טען טענת גנב? מען פרעגט ווי מיין קאר איז גע'גנב'עט געווארן, און ונשבע, און ער האט געשוואוירן, והודה און ער האט מודה געווען נאכדעם ובאו עדים, און ס'קומען עדים שפעטער נאכדעם וואס ער האט מודה געווען, ווענדט זיך ווען די עדים קומען, אם עד שלא באו עדים הודה, אויב האט ער ערשט מודה געווען, משלם קרן חומש ואשם, צאלט ער קרן חומש ואשם, ואם משבאו עדים הודה, משלם תשלומי כפל ואשם, אויב ער האט מודה געווען פאר די עדים, איז דעמאלטס דארף ער נישט צאלן קיין כפל, ווייל ער האט מודה געווען. און מודה בקנס איז אייביג פטור. אבער אויב האט ער מודה געווען נאכדעם וואס די עדים זענען געקומען איז האב איך גארנישט פון זיין הודאה, איז דעמאלטס דארף ער צאלן כפל. יא? יעצט דא הכא, חוץ לבית דין וקפץ לא מצית אמרת ווייל כפל קתני. אונז האבן שוין פריער געשמועסט אז די חיוב פון כפל קען נאר געשען בפני בית דין, ווען בית דין איז מחייב א מענטש א שבועה און ער שווערט, דעמאלטס באקומט ער די חיוב פון כפל, איז דאס מוז זיין אין בית דין דורך בית דין. איז אויב אזוי איז וואס איז פשט אין ווי לויט רב איז יעדע מאל איינער שווערט איז קען שוין עדים גארנישט קענען קען קען שוין עדים גארנישט טון נאכדעם. אלא אמר רב, אלא אמר רבא, רבא זאגט רב'ס הלכה איז איין specific הלכה. רב זאגט נישט אז אזוי כל הודה לא לא שנא טוען טענת אבד לא שנא טוען טענת גנב. אויב איינער איז מודה הודאת בעל דין, א מענטש האט אייביג, אויב איינער איז מודה נישט קיין חילוק אויב ער האט געשוואוירן פריער אדער נישט, גייט ער אייביג זיין חייב צו צאלן. איינער האט געשוואוירן אז ער איז נישט שולדיג טויזנט דאלער, איינער האט געשוואוירן אז ער האט נישט גענומען קיין פקדון, ער קומט מארגן אין בית דין זאגן אז יא, נישט קיין חילוק וואס ער האט נעכטן געטון אין בית דין, נישט קיין חילוק וואס די שבועה איז געווען, סיי אבד סיי נגנב, איינער איז מודה דארף ער צאלן. אפילו לויט רב. פיין. טוען טענת גנב ובאו עדים נמי לא אמר רב. דהא כתיב תשלומי כפל. ווייל ווייל למעשה איז דא א פסוק אז יא, אז טוען טענת גנב איז איז דא איז דא א פסוק. ממילא רב רעדט נישט פון איינער וואס איז מודה, און רב רעדט נישט ווען עדים קומען אויף א טוען טענת גנב. רב רעדט פון איין case. אויב איז דא א טוען טענת אבד, דאס מיינט אויב איך פרעג דיך ווי מיין פקדון איז פארלוירן געווארן און דו שווערסט, יעצט קומען עדים, דו האסט נישט מודה געווען, יעצט קומען עדים און בית דין זאגט case closed. אבער any case, סיי אויב דו האסט מודה געווען ביי אבד, און סיי אפילו עס קומען עדים ביי טוען טענת גנב, וואס דארט איז דא א פסוק, איז אין די קעיס איז אפילו רב איז מסכים אז די קעיס איז נישט קלאוזד אפילו נאך א שבועה. כי קאמר רב, כגון שטוען טענת אבד ונשבע ולא הודה, ובאו עדים און דעמאלטס איז געקומען עדים. איז רב איז רבא איז מצמצם רב'ס דין אויף איין ספעסיפיק קעיס. אבער בעצם אין דזשענעראל, איינער וואס שווערט אויב ער איז מודה שפעטער אדער אויב ס'איז געווען א טוען טענת גנב, איז דעמאלטס גייט בית דין נאכאמאל ריוויוען די עווידענס וואס ס'איז און בית דין גייט מחייב זיין די מענטש. איז אזל רב גמדא ואמרה לשמעתא קמיה דרב אשי, איז רב גמדא געזאגט רבא'ס דין פאר רב אשי, אמר ליה השתא, ומה רב המנונא תלמידו דרב, וידע דאמר רב, הודה, וקא מותיב הודה ואת אמרת הודה לא אמר רב, זאגט איך פארשטיי נישט, רב המנונא איז א תלמיד פון רב, רב המנונא האט פריער געפרעגט א קשיא פון די משנה אז ער האט מודה געווען אז איינער שווערט פינף מאל איז ער חייב אינצווישן ווייל ער וואלט געקענט מודה זיין לויט רב אז ער איז מודה איז ער פטור? זאגט ער, ער לערנט דאך נישט ווי דיך, ער לערנט דאך נישט ווי רבא. רבא, רב המנונא איז א תלמיד פון רב, ער פרעגט א קשיא אויף זיין אייגענע רבי, ס'פאלט אים נישט ביי דיין תירוץ אז רב האלט אז ביי הודה בין איך אלץ חייב. איז קען דאך נישט זיין. דו ביסט אפאר דורות שפעטער, דו ווייסט נישט געהערט פון רב, ער האט געהערט פון רב אליין. ער האט געפרעגט א קשיא, ער האט געענטפערט א תירוץ. לויט דיך וואס דארף ער די גאנצע בעק ענד פארט? אמר ליה רב אחא סבא לרב אשי, ניין, רב המנונא, נישט דאס האט אים געבאדערט הודה, רב המנונא געבאדערט אנדערע קשיא, איז גיימיר גיין ביז ביז אויבן די צוויי פינטלעך. האט ער געזאגט אזוי, רב המנונא הכי קשיא ליה, אי אמרת בשלמא נשבע כי אתו עדים מיחייב אמטו להכי מחייבינן ליה קרבן אשבועה בתרייתא הואיל ויכול לחזור ולהודות. ער זאגט אזוי, וואס איז רב המנונא'ס קשיא? רב המנונא רעדט דארט אז ער האט משביע פינף מאל און ער לייקענט, סאו לאמיר נעמען די דריטע מאל. די שאלה איז די דריטע מאל ווען ער שווערט, וואס טוט ער אויף? זאגט די גמרא ווייל ער קען מודה זיין. דער מיינט נישט, די ווארט איז נישט דא ווייל ער קען מודה זיין, ער זאגט אזוי, בשלמא אויב נאך די דריטע מאל קומט ווען עדים קומען, קענען עדים אים מחייב זיין געלט, בשלמא נאך נאך די דריי מאל קענען די עדים אים מחייב זיין געלט, איז דעמאלטס זאל איך זאגן אז אז ער האט דא געלייקענט געלט, ווייל דא דא א פאטענשאל פאר געלט, ווייל אויב עדים קומען, און אוודאי און גראדע אויב ער איז מודה אליין אבער רב רב איז נישט דן אויף דעם מודה אליין אויב עדים קומען גיי איז איז האט ער יעצט מיינען וואס גייט געשען יעצט אויב עדים קומען נאך די צווייטע מאל גייט ער דארפן צאלן קומט אויס אז יעדע ווען ער שווערט האט ער געשוואוירן אויף געלט וואס ער איז נאך מחויב איז וועגן דעם גיי איך זאגן אז אפילו אז אפילו נאך גארנישט איז נישט געשען, היות אז אז ער איז נאך מחויב געלט, איז אזוי אי אמרת בשלמא נשבע כי אתו עדים מיחייב, אמטו להכי מחייבינן ליה קרבן אשבועה בתרייתא, הואיל ויכול לחזור ולהודות, איז דעמאלטס זאל איך זאגן אז היות אז אז ער קען נאך מודה זיין, און ווען ער איז מודה יעצט איז גייט ער דארפן צאלן, און אויכעט ווען עדים קומען יעצט דארף ער אויכעט צאלן, און ממילא יעצט האט ער זיך געפטר'ט אויף געלט, אלא אי אמרת אזוי כי אתו עדים פטור, איז לויט די איז וועגן דעם פארשטיי איך פארוואס די שבועה איז א שבועה וואס פטר'ט אים איז א שבועה וואס ער האט זיך דא געפטר'ט פון געלט וואס איז מחויב, אבער אלא אי אמרת כי אתו עדים פטור, דו זאגסט אזוי, וואס איז געשען נאך די דריטע שבועה, ער האט געשוואוירן. פרעגסט רב וואס געשעט? ער האט געשוואוירן, יעצט קומען עדים, זאגט רב קעיס קלאוזד. די איינציגסטע וועג ווי אזוי ער קען זיין מחויב איז אויב ער איז מודה. למעשה יעצט האט ער דאך נישט מודה געווען. די איינ איז אויב די איינציגסטע וועג וואס ער מחויב אויב איז ער איז מודה, און ווילאנג ער איז נישט מודה איז די שבועה טוט גארנישט. אויב יעצט קומען אריין אויב ס'קומט דא דא א אנדערע פעקטער, ס'איז דא דא עדים וואס גייען אים יעצט קענען מחייב זיין געלט, איז וועגן דעם פארשטיי איך פארוואס ער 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 פטר'ט זיך יעצט דא פון געלט מיט די שבועה און ממילא איז ער חייב צו צאלן א קרבן שבועה. אבער אויב די איינציגסטע וועג ווי אזוי ער גייט זיין דא חייב געלט איז אויב ער אפערט זיין סערוויסעס פון מודה זיין, איז ווילאנג ער איז נישט מודה איז די צווייטע שבועה און די דריטע שבועה און די פערטע שבועה איז ער נישט מוסיף איין מעלה ומוריד. כי אתו פטור מיהו כמידי דאילו אתו סהדי מסהדי ביה פטור ואנן ניקום וניחייביה קרבן אשבועה הואיל ויכול לחזור ולהודות השתא מיהת לא הודה יעצט איז ער נישט מודה און דאס איז רב המנונא'ס קשיא רב המנונא'ס קשיא איז נישט פון די הודאה ווייל רב המנונא איז אויך מודה צו רבא אז אויב איינער איז מודה ואחר כך באו עדים וועט זיין חייב נאר איים סארי, אויב, איים סארי, ניין, אויב איינער איז נשבע ואחר כך הודה אז ער איז חייב, אבער, אבער זיין קשיא איז פון עדים און נישט פון הודאה.